Праваслаўе ў тысячагадовай гісторыі горада. Ролю праваслаўнай царквы ў станаўленні беларускай дзяржаўнасці недаацаніць цяжка. Таму ўзаемадзеянне навуковых колаў і брэсцкай епархіі ў даследаванні гэтай тэмы дастаткова актуальна. Наши историки в основном освещают, как это было в прошлые годы. Особенно интересен межвоенный период. Этими документами богат наш архив. Поэтому сегодня раскроются многие документальные источники, которых, возможно, раньше и не было. Сярод запрошаных госці з Беластока. Такое супрацоўніцтва — карысны вопыт і для беларускіх, і для польскіх навукоўцаў. История города Брестя, история православной церкви – это одна история наша общая. Поэтому мы очень довольны, что можем участвовать в таких мероприятиях и таких заседаниях научных, где будем разговаривать о совместных наших отношениях в прошлом столетиях. Конечно, мы стараемся, чтобы поддерживать наши связи, потому что и вы к нам приезжаете, и мы тоже дорожим о этих связях, о этой дружбе. Не абмінула форум і моладзь. Такая канферэнцыя, адзначаюць арганізатары, нясе пэўны маральна-выхаваўчы характар. Знаем такое устоявшееся выражение, что молодежь – это наше будущее. Один из мыслителей XX века, церковных мыслителей, митрополит Антоний Сурожский, он говорил и смотрел гораздо глубже. Он говорил так, что молодежь – это не будущее наше, это наше настоящее. И поэтому, говоря о прошлом, мы не можем игнорировать настоящее. Прадстаўнікі духавенства і гісторыкі, выкладчыкі універсітэтаў пазнаёміліся з актуальнай інфармацыяй. Напрыклад, наконт ранніх хрысціянскіх артэфактаў, знойдзеных на тэрыторыі рэгіёну падчас археалагічных раскопак. Быў даклад і аб дзейнасці праваслаўнай царквы як фактара развіцця культурнай ідэнтычнасці на тэрыторыі заходняй Беларусі. Прагучала шмат новых фактаў беларускай гістарыяграфіі. Я уверен, что эта конференция будет способствовать тому, что мы найдем понимание в этом сложном мире не только православных людей, но и людей других вероисповеданий. И это все будет способствовать объединению людей, повышению ценностей моральных, ну и, конечно, будут способствовать духовному развитию нашего общества. Як заўважылі на сустрэчы, такая канферэнцыя дапамагае адкрываць белыя плямы ў гісторыі культуры і царквы. Таму, мажліва, сумеснае супрацоўніцтва ўсіх бакоў у гэтым напрамку працягнецца. Анастасія Цыкун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».